Мында пазох піс улуғ нимес хабарғас, наа сӧс, айбас, сынап чоохтаза, мин аны ам на исчем, Анатолий Егорович пазох мында хайдағ-да нимелер тимнепче. Анатолий Егорович, ноо нимедір ол айбас, хайдағ харбасхыҷыл сӧс полҷаң ба? А, ниме дее, халғанҷы туста пу чайаачы тоғысха тирең кірерге сағыснаң, ниме, чылда ікілер книга сыхтырчалар, ам пу чылға идӧк ікі книгаға, ниме, чӧптезіг ит салдым мин. Ам пастағызы тимге сыхта пари, адалча «Айбас». «Айбас» уғаа чапсых сӧс ол. Мин аны пастағызын хызыллардаң искем. Мының алнында пістің ӧбекелерібіс, пурунғыларыбыс, алып кӱлӱктерібіс тирге чарир зе, аңҷылар же, аңнап парзалар, ох-чаанаң на тузаланҷаңнар. Ох-чаалардаң тузаланып, нимелерге, кічіг аңнарға пасха ох-чаалар, улуғ аңнарға пасха нимелер, и суғыннар идӧк пасха-пасха полҷаң полған. Пу тиин, албағы нимелернің тирілерін ардатпасха тіп, тохчах пастығ суғыннаң атчаңнар оларны. Оларға нименең аңдарып аларға кирек низе, ағастаң че. Ағастаң тохпах пастығ нименең пастаң кӧстеп алып, шалыбызар полза, тігзі тарбаң неле ағаш чирзер олар, анаң тус парған нимені, талып парған нимені мыйдыларын хаҷырды тупсалар низе. А пу айбас суғын, ниме хоостыра, музейдегі танығлар хоостыра, кӧзідімнер хоостыра ал полза, пазы ікі пасха, ікі азыр полҷаң полтыр. Ноға ол суғыннаң улуғ аңнарға, чоон аңнарға аңнаҷаң полтырлар. А ох-чаа тізең иділҷең полтыр сын мӱӱзінең. Сын мӱӱзінең, я. Аны піди пу тилім кізі тарт полбаҷаң, аңнап парчатса че. Позына килістіре, алып, улуғ кізілер ниме, постарына килістіре чоон мӱӱстең итчең полғаннар. Мысалы, ортымах кӱстіглер, мысалы, кічіг арах мӱӱстердең постарына килістіре сӧӧдертер идер че. Аннаңар, а пу айбастың пазы ікі азыр, улуғ аңнарға аңнапчатса, пір ле атса, идіне, чӱрегіне, чоохтирға кирек, я, ікі ух кір парча тирге чарир низе, ікі суғын. Ол тигізі ікі азырлығ ниме, ікі чара ниме полтыр, кір парча полтыр. Хайди Илбек Ада чаа тузында чох, пу снайперлер ниме чітсе, ухтарының пастарын тӧрт чарсыхча игібісчеңнер. И орыстар хайди аны разрывной ох тіпчелер низе. Иди ол ниме тізе, пір ле тигізі кізіні саңай ӧлімге ағылча. Пу айбас андағ ох оңдайнаң ниме, андағ суғын тузаланҷаң полтырлар. А мында кирек хайди пасталыбысхан. Пу улуғ чоох, алай повесть тирге чарир, олғаннарға пазылған. Ікі нанҷы нимеге тайғалап чӧр, тоғын кізіге тоғас парчалар. Улуғ частығ апсахха. Ол оларға ох-чаа ит пирче, пурунғы кибір хоостыра че. А олар постары тал ағазынаң, алай сала пик арах, нымырт ағазынаң идерге сағынған полғаннар. А ол апсах оларға туу ағазынаң ит пирче ох-чааны. И ат хузуруғынаң, палаларның кӧзіне ат хузуруғынаң ӱзӱ тартып алып, кіріс ит пирче оларға. Ну, пағҷы. Ӱр пирче, мының алнындағы ниме хоостыра, ну, суғыннар итліглеп пиріп, я, аттығ ӱгретче оларны. Позы киректерінең парыбысса, ікі оолағас сарбахтар тайғада халчалар, нимелердең. И анаң таң матап марығыс парчалар. Анаң сығара оларның ниме парча, чуртас чолынаңар істезіг нимес, а кӧзідіг че хайди олар ӧсчелер. Анаң пірсі, ниме, ол ох-чаанаң таң мат чӧргеннері тикке парбинча оларның. Пірсі мылтығынаң атып пастапча. А пірсі спортха тартылып, ол нименің, кізінің пик сындырын, хайдағ-да ниме кӧзітчең, азы таңма тартханы же. Читіг харахтығ. И анаң анзы пасха спорт кӧріміне тартыла халча. И ол ікі паланың чуртас чолынаңар анда олар пірееде чарылыспас нанҷылар пол парчалар, пірееде хырыза халчалар, палаларны хайди тартсаң, туспас иди парчалар. И анаң ниме, ӧсчелер, идеалдары ӧзе, тохтат салғам, хайди-да кӧмес ниме арах, тупыраң тӧбің, хайди. Самый мындағ хынығ тустарында ол пір оолғы дзюдонаң айғазып, ӱгренчең тустох Россия чемпионы пол парча. Анаң школа тоосханда аны узы ӧсче, армия алып алчалар, школа тоосханда армияда служба итчет ол, ЦСКА командазына кіріп, Телекей Марине парча. Анда ниме, мағат чидіглерге читче, телекей чемпионы пол парча. И суныбыс ла анда ниме, хаҷан даа туғын полған ортых чиит оолға, ну, хайди ортых, чағын нимес туғыны, ну, туғын чӧрҷеңнер олар. Пасха хан чирін тағы тоғас парча. Тохтар, мында, Анатолий Григорьевич, анаң андар полтызын чоохтабаңар, кізілер, а то сірер чоохтап сарына кізілер кинден албин сығарлар. Ниме, ам, пу, ниме, хаҷан чарыхха толымнығы сығар толдыразынаң? Пу, ниме там, пістің, ниме де, апрельдің пастағы, пу чахтапчатхан айдың че. А, пу тимде, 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 я. Аны хығырып салғалы, ниме, пісте кӧрінмес, аны же печать полғазар. Анда даа апрель туста хазых иптіг полза, хоза толдыр пазып аластар че бе. Кічіг, мин сағынчам, улуғ арах полар сағынчам. Маңзыр ӧрік че, а то сағынчам, ещё улуғ кӧп арах пас салза, ниме низе. Маңнанмассым тузына сығар поларға че. Нимеге, минің чыл сай апрель айда тӧреен кӱніме орта книга сығар.